Diminum setelah makan 3 kali sehari, bantu atasi batuk dan permasalahan tenggorokan lainnya. Nah, ini aku kenalin madu gurafit dengan bahan herbal alami seperti madu hutan, jahe, kayu manis, jeruk nipis, dan daun saga yang bisa bantu redakan batuk berdahak, juga permasalahan tenggorokan lainnya. Sudah BPOM dan halal, jadi aman ya. Kalau kamu mau madu gurafit ini, bisa langsung kamu check out di Keranjang Kuning, mumpung lagi ada promo ambiar. Tenang, ditambah lagi ada potongan harga dan gratis ongkir. Jadi jangan sampai kelewatan ya. CO sekarang, napas kembali lega. Madu gurafit bantu usir batuk sampai ke akarnya.